Wayang itu terlihat di kota lantai itu, itu betul-betul tidak bisa ditemukan. Tapi itu tidak bisa terlihat di kota seluruhnya. Terlihat betul-betul seperti kruyuk-kruyuk, tuyul. Itu <laughs> <laughs> gambarannya tidak bisa dilihat. Pokoknya, jadi orang apik apik se apik wong -api, orang. Jadi tidak ada sebenarnya orang-orang apik itu tidak. Orang-orang berusaha apik. Wah, sing berusaha apik selalu menjadikan dirinya untuk berbuat baik, selalu menjadikan dirinya untuk berbuat baik. Ingat, jadi seseorang itu bukan dinilai dari apa-apa, bukan dari jabatan, bukan dari penguasa, bukan karena dihormati, bukan. Sebab kamu berkuasa, sebab kamu dihormati karena kamu menjadi pernah menjadi bagian menjadi orang kecil. Jadi ingat nek jadi jabatan dhuwur lah, kowe kudu eling sebab kowe biyen tahu tau disunjung atau tahu dibelani karo masyarakat cilik tanpa masyarakat kecil kamu tidak bisa menjadi orang yang besar kamu semuanya itu berawal dari kecil kue jadi gede sebab ke, kue mbien wis tahu ngerasa ke jadi cilik kue iso melaku sebab kue tahu ngerasa ke berangkang kue iso melayu sebab kue tahu ngerasa ke melaku. semuanya itu ada di dalam diri kamu sendiri kamu jadilah diri-diri kamu sendiri jangan jadi orang lain sebab orang lain belum tentu menjadi diri kamu sendiri jadilah jati diri dirimu sendiri jati dirimu sendiri wih ugemi awa awakmu Dewi selalu ingat kepada Allah selalu ingat untuk berbuat kebaikan ngejantoh nah, wongu gak nganggup ntunya saat ini kan galak tau pak ntunya ini galak ngelakoni apik sidik dikira caper dikira golek perhatian nglakoni Lha kok ape nglakoni elek terus dihujat. Apa meneh dunia maya. Dunia maya niku jahat banget. Dunia Facebook, YouTube, dan lain niku jahat, jahat banget. Ngomong ngene iki sithik nek gak hati ati engko didu karo sapa, didu karo sapa. Niku lho. Wis muga-muga sing tukang adu-adu ngoten niku oleh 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 penggawean liya saliyane adu-adu ngoten mawon kok. Wis muga-muga oleh gawean liya. Adu-adu ngoten niku ujung-ujunge ya sing dibutuhke dhuwit. mugo-mugo le gawean sing luwih halal tinimbang adu adu niku wae. Pokoke awak dhewe niku lakoni apik terus, lha jantah gak enek sing nganggep apik. Niku mawon. Urip niku macem-macem. Mawarna-warna, ana sing ana kae, ana sing ngene iki. Dikunci keutamaan untuk dihormati seseorang itu bukan karena jabatan, bukan karena penguasa, bukan karena uang, bukan karena sugeh ning karena hatimu, rendah hatimu. karena kamu selalu menghormati orang-orang yang selalu ya selalu selalu menghormati kamu contohnya ini nek uang menghormati aku kamu itu harus menghormati dia layaknya dia menghormati kamu disitulah kamu akan dihormati kau nek dihormati uang kunci ini ya kamu harus menghormati orang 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 sugeh, orang pangkat orang jabatan orang pangwasok kalau kamu ingin dihargai seseorang kamu harus menghargai seseorang. Ngono, wis kuncine niku asor tata unggah-ungguh inggih itu dipakai. Neng saiki rata-rata nek ora duwe jabatan, ora duwe pangkat, ora duwe pangwasa jarang dihormati, lak mboten to, Pak? Bapake dhewe. Nek saiki. Tapi ndak apa-apa, penting kamu menghormati seseorang. Wong Jawa nek kue gak kepengin dijiwit ya aja jiwit. Manten mantun. Wis itulah paling tidak, sebisa-bisa kita eh isone tangan ya nganggo tangan isone sikil ya nganggo sikil isone nggo peningal ya nganggo peningal isone nggo pasuryan nggo nggo pasuryan isone nggo mustaka ya nggo mustaka mustaka niku sirah pasuryan niku aja peningal niku meripat asto tangan intine nggak pernah. wis paling enggak berusaha dalam hidup kita itu harus menjadi orang yang lebih baik daripada sebelum-sebelum kita besok kita harus lebih baik dan besok-besoknya lagi kita harus lebih baik. Jangan menjadi orang kita sekarang baik besok jelek, besoknya lagi lebih jelek jangan. Jadilah diri kita sendiri. Terima kasih.